Wow, oh lala teman-teman, lihat. Wow, banyak sekali mainannya teman-teman. Ayo teman-teman, kita kumpulin teman-teman. Untuk teman-teman yang mau subscribe, jangan lupa subscribe ya teman-teman. Dan loncengnya teman-teman. Oke teman-teman. Ayo kita kumpulin teman-teman mainannya. Wow, ada mobil polisi teman-teman. Mantap. Oh lala. Dan ada. Wow, ini ada truk pemadam teman-teman. Wadidaw, mantap. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Wow, ini ada truk tangki teman-teman. Ini untuk mengangkut BBM teman-teman. Mantap. Terus ada. Kita kumpulin lagi teman-teman. Wow, ini ada bus sekolah teman-teman. Untuk mengangkut penumpang teman-teman. Kita masukkan kode. Untuk teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya teman-teman. Jangan lupa subscribe dan aktifkan tombol loncengnya teman-teman. Oke. Wah, ada mobil pak polisi teman-teman, warna hitam. Mantap. Wah, ada kendaraan militer teman-teman. Ini tank teman-teman. Ya, ini tank. Wah, ada mobil konstruksi teman-teman. Untuk silinder teman-teman. Untuk mengaskan aspal teman-teman atau tanah. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Oh, ada mobil konstruksi lagi. Ini ekskavator teman-teman. Mantap. Wadidaw. Oh lala. Ini ada loader teman-teman. Mobil konstruksi teman-teman. Wow, ada pesawat teman-teman. Wow, ini pesawat tempur teman-teman. Ya, ini pesawat tempur. Mantap. Oh lala. Wow, ada pesawat komersial teman-teman, pesawat penumpang. Air Asia. Wah. Mantap. Udah hampir penuh teman-teman. Lihat. Wah. Ada truk sampah teman-teman. Ya, ini truk sampah. Untuk mengangkut sampah teman-teman. Wah, ada mobil off-road teman-teman. Mantap. Mobil off-road. Oh, ada kereta api teman-teman. Naik kereta api. Tut tut tut. Mantap. Wah, ada bus tayu teman-teman. Ada dua sekaligus. Ada bus tayu. Dua sekaligus.
Si Rogi. Ayo, hai tayo, hai tayo. Stayo. Wah, ada truk tangki teman-teman. Ya, truk tangki untuk mengangkut BBM. Wah, ada dump truck teman-teman untuk mengangkut pasir atau batu teman-teman. Wadahnya hampir penuh teman-teman. Wah, ada bus tingkat teman-teman untuk mengangkut penumpang teman-teman. Wah, ada mobil molen teman-teman untuk mengaduk semen ini teman-teman. Ulala, mantap. Tinggal satu lagi teman-teman. Ada helikopter militer teman-teman. Wow, warna hijau, mantap. Mainannya sudah penuh teman-teman. Wadahnya sudah penuh. Mainan sudah kita kumpulkan. Untuk teman-teman yang belum subscribe, subscribe ya, dan aktifkan tombol loncengnya teman-teman. Saatnya kita pulang. Sampai berjumpa di video saya selanjutnya teman-teman. Dadah.